Benke Time, the menace of the Watspolino of Peter Malone. Your Excellency Dr. Lazarus Makate Jaguar, President of the Republic of Malawi and Commander-in-Chief of the Malawi Defense Force. Your Excellency Madam Monica Jaguar, First Lady of the Republic of Malawi. Distinguished guests, shortly, the remains of the late Right Honorable Dr. Carlos Franz Chilima will arrive here. When the remains arrive here, we are going to commence the burial ceremony. Following the ceremony, how we know we are really young, we are to the Honorable Samuel Franz Chilima, Vice President of the Republic of Malawi.
Ambuye musamuzenge mlandu mwana wanu, chifukwa pamaso panu palibiretu munthu wolungama. Ngati inu nomwe simukhululukira machimo ake, sono pogamula mlandu wake kapena nanu, musapsinje amene tikumuchitira mapemphero akumvera kwathuyu, koma muthandize ndi chaulere chanu kuti alewe chilango cha kulipsira kwanu, popeza kuti nthawi adakali moyo adali